Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пӗтӗм тӗнчери православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Кӑшарнире Турра ӗненекенсем пӑрлӑ шыва кӗрсе тасалаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра сӑвапланӑ шыв пуринчен сиплине ӗненеҫҫӗ вӗсем. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем пирки паян эпир Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн пай пуҫлӑхӗпе Ардальон Егоровпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире. Ардальон Иванович, православи тӗнне ӗненекенсемшӗн республикӑра миҫе вак ӗҫлӗ хӑрушсӑрлӑха кам сӑнаса тӑрӗ вӗсенче? Ҫапла, кашни ҫулах 19 январь тӗлне Чӑваш Республикинче кӑҫал пулсассӑн ятарласа шыва кӗрмешкӗн 67 вырӑнта вакӑ хатӗрленӗ. Паллах, хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерес енӗпе ӗҫлемелли питӗ нумай кунта. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе кам хутшӑнать-ха ӗнтӗ? Пӗрремӗш вӑл шыравпа хӑтӑру служби сотрудникӗсем, пирӗн сотрудниксем, паллах. Унсӑр пуҫӑр полици сотрудникӗсем, медиксем, волонтерсем. Унсӑр пуҫӑр, паллах, районпа администраци комиссисем ятарласа хатӗрленӗ комиссисем ҫак вакӑсене йышӑнаҫҫӗ. А шыв тарӑнӑшӗ вакӑсенче мӗн чухлӗ пулмалла вӑл? Ҫавӑнпа та пирӗн методический рекомендацисем тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑн пек япала пур. Шыв тарӑнӑшӗ метр ҫурӑран нумай пулмалла мар. Унсӑр пуҫӑр ҫак вакӑсем патӗнче тухмашкӑн картлашкасем, порученьсем тытмаллисем тата хатӗрлемелле. Ҫакӑн пек япаласене питӗ тимлӗ пулмалла. А хӑрушсӑрлӑхӗнчен тивӗҫтерет-и вӑл ҫав метр ҫурӑ теттересӗр? Унсӑр пуҫӑр, паллах, тивӗҫтеретӗн те. Унсӑр пуҫӑр пирӗн вӗҫӗмех каларӑм-ҫке, кунта ҫӑлавҫӑсем юнашар пулаҫҫӗ. Пур ҫӗртре те пулмалла. Пур ҫӗртре те ҫапла. Ятарласа хатӗрлемен вырӑнта шыва кӗни мӗнле инкек патне илсе ҫитерме пултарать? Каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене. Ытти ҫулсенче, паллах, кун пек тӗслӗхсем пулман, инкексем пулни, анчах та пурте Турра ӗненекенсем ҫак Кӑшарна уявӗнче ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче те кӗресшӗн. Енчен те хӑрушлӑх пур, паллах, хатӗрлемен вырӑнсенче кӗресесси, мӗншӗн тесен унта юнашар ҫӑлавсем ҫуккӑ. Енчен те шыв юхӑмӗ пур пулсассӑн илсе кайма пултарать шывпа пӗр Тата ытти хӑрушлӑхсем унта пур. Ҫавӑнпа та ун пек вырӑнсенче кӗрме эпир сӗнместпӗр. Камсем ытларах чухне ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкме пултараҫҫӗ? Пӗрремӗш хут шыва кӗрес текенсене мӗнле сӗнӳсем панӑ пулӑттӑр эсир? Кунта мӗн каласа курмалла ӗнтӗ? Пӗрремӗш хут кӗрекенсем, паллах, сывӑ ҫынсен анчах кӗрмешкӗн сӗнесшӗн. Енчен те камӑн та пулин юн пусӑмӗ пысӑкрах пулсан е пӗчӗкрех пулсассӑн, паллах, вӗсен пек ҫынсен кӗрме кӗрме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен юн тымарӗсем хӗстернсе ларма пултараҫҫӗ, микроинсульт теме пултарать тата чӗре те чарӑнса ларма пултарать сивӗ шывпа. Ҫавӑн сывӑ ҫын пулмалла, унсӑр пуҫҫӑр, паллах, эрех ҫини ҫынсене кӗрме эпир сӗнместпӗр пӑрлӑ шыв ӑшне. Ку та питӗ хӑрушӑ япала вӑл. Унсӑр пуҫҫӑр, шыва кӗрес пулсассӑн мӗнле хӑвна тытмалла-ха ӗнтӗ? Малтан хӑнӑхмалла сивве, пӗчӗккӗн хӑвӑнмалла, патне пырсассӑн шыва кӗриччен хатӗрленмелле хӑвна хӑв. Шывра, сив шывра кӗрес пулсассӑн пӗр минут, икӗ минутран нумайрах унта тӑрас ҫук. Кайран тухсассӑн типӗ алшлипе шӑлӑнса ӑшӑ тумтир тӑхӑнмалла. Унсӑр пуҫҫӑр, паллах, ун хыҫҫӑн та, малтан та эрех ӗҫме кирлӗ мар. Сӑра эрех ӗҫме кирлӗ мар. Чей, вӗри чей ӗҫсессӗн хатӗрленмелле. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем, эпир унта район администрацисем ҫак вакӑсем патӗнче пур ҫӗрте те ятарласа палаткӑсем, ӑшӑнмалли палаткӑсем хатӗрленӗ. Ҫавӑнта кӗрсе чей ӗҫсессӗн лайӑх пулмалла. Пирӗн тӗп хулара, Шупашкарта, миҫе вак пулӗ? Шупашкарта темиҫе ҫӗрте те пулать унпа япаласем. Тӗп вак ӗнтӗ шыва кӗрмелли Кӑшарна уявне палӑртмалли вӑл Шупашкарта монастырь патӗнче, Атӑл ҫинче. Унта ятарласа хатӗрленӗ комисси, хула комиссийӗ пӑхса тухнӑ вӑл япалана. Пӗтӗмпех унта хатӗр ҫак ӗҫе туса ирттермешкӗн. Ҫавӑнпа та пурне те Турра ӗненекенсем кам хӑйне хӑй шанать, хӑрамасть, сывӑ ҫынсем пурте унта пыма пултараҫҫӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх миҫе ҫын килме пултарӗ ҫавӑнта Шупашкарта? Шупашкарта уйрӑм эпир калайма пултараймастпӑр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пирӗн план пӑхса тӑкнӑ тӑрӑх, эпир ыйтнӑ пӗлнӗ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле 16 000. Тире 20 пин таран ҫын пыма пултарать. Шупашкарта вӑл. Пӗтӗм республикипе. Республикипе. Паллах, Шупашкарта чи нумаййи. Чи нумаййи. Ага. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, ҫав арҫынсен монастырӗ ҫумӗнче унта тӑватӑ вак пулӗ. Ҫав тӑватӑ вак вӑл ҫителӗкли. Пӗлтӗрхи виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн, паллах, ҫак тӑватӑ вакӑ пурне те тивӗҫтерме кирлӗ вӑл. Ардалион Иванович, тепӗр ыйту: хӗллехи вӑхӑтра пулӑҫӑсен хӑйсене пӑр ҫинче мӗнле тытмалла-ши вӗсен? Ҫакӑн пирки те каласа хӑварӑр-ха. Пӗтӗмӗшле илсессӗн Чӑваш Республикинче пӗлтӗр пулсассӑн 16-мӗш ҫулта шыв ҫинче 47 инкек пулнӑ. Пӗтӗмпе ҫулталӑк кайсессӗн. Хӗллехи вӑхӑтра, паллах, шыв ҫинче инкексем сахалтарах вӗсем. Анчах та ҫапах та кун пек тӗслӗхсем пулнӑ. Пӗлтӗр пӑр айне анса каякансем те пулнӑ. Унтан малтан пӑр айне автомашина, ҫӑмӑл машинсем те анса кайнисем пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем знаксене пӑхмасӑрах пӑр ҫине тухса кайса пӑр ҫинче ярӑнса ҫӳрени пирки. Паллах, эпир пур ҫӗрте те Чӑваш Республикинче пӗтӗм юханшывсем ҫинче, пӗтӗм кӳлӗсем ҫинче, пӗтӗм пӗвесем ҫинче аншлагсем лартнӑ унта. Пур ҫӗрте те автомашинӑсемпе кӗрмелли вырӑнсем ҫук пирӗн. Чӑваш Республикинче Сӑр шывӗ ҫинче Ҫӗмӗрле хули патӗнче Нижегородская область тетпӗр ӗнтӗ, Чулхула облаҫне каҫмашкӑн ҫавӑнта пӑр кӗпер тунӑ ӗнтӗ. Ӑна йӗркеллӗ туса пӗтернӗ, унта каҫма ирӗк парнӑ, пӗтӗм знаксем лартнӑ, ҫӑмӑл машинсем унта ҫӳреме юрать. Урӑх ҫӗрте ниҫта тухма юрамасть. Ҫавӑнпа та пулла каякансен шыв ҫине, пӑр ҫине, паллах, ҫӑмӑл машинсемпе те нимле машинпа та тухма юрамасть. Унсӑр пуҫ, паллах, ятарласа хатӗрленнӗ вырӑнсенче ҫӳремелле. Ҫын ҫӳремен пулман вырӑна каймалла мар. Пӗрле-пӗрле, ҫанталӑк сивӗре те асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗтӗмӗшле каласан, хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерсе тӑрма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та эпир пулӑҫӑсене вӗҫӗмех каланӑ вӗсене, калатпӑр та, енчен те ятарласа хатӗрленӗ знаксем пур пулсассӑн, унта тухса ҫӳремелле мар. Уйрӑмах эпир асӑрхатпӑр ӗнтӗ, сӑнатпӑр. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта пулӑҫсем нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унта халь ҫанталӑк паллах сивӗ, анчах та енчен те мӗнле те пулин асӑрхаттару парнӑ пулсассӑн, унта тухмалла мар тесессӗн, паллах, тухмалла мар унпа ҫӗре. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче анчах пулӑна ҫӳремелле. А пӑр хулӑнӑшӗ вӑл ҫителӗклӗ ҫав? Паянхи куна пур ҫӗрте те пӑр хулӑнӑшӗ ҫителӗклӗ. Паллах, кӗркунне ноябрь уйӑхӗнче ун пек хӑрушлӑх пулнӑ. Халь хӑрамалли ун пирки ҫук. Тен, ҫакӑн пек ӗнтӗ халь тӗслӗх илсе кӑтартатпӑр пулӑҫӑ пӑр ҫинче ларать, анчах та пӑр катӑлса карӗ. Мӗн тумалла-ха ун? Енчен те ун пек... Шыва кӗрсе ӳкрӗ пулсан ҫын. Шыва кӗрсе ӳкнӗ пулсассӑн, паллах, малтан чӗнмелле юлташсене, вӗсене асӑрхаттармалла. Енчен те мӗнле те пулин унта тытӑнса тӑрма пулсассӑн, пӑртан унччен хӑпарма тӑрӑшмалла, май килмесессӗн, паллах, кӗсье телефонӗ паянхи кунта пурин те пур. Шӑнкӑравламалла 112 номерпа. Вӑл номерпе шӑнкӑравласассӑн укҫа-тенкӗ баланс ҫинче пулмасассӑн та шӑнкӑрав ҫитет службӑна. Ҫавӑнпа та тӳрех ҫакӑнпа шӑнкӑравламалла. Паллах ӗнтӗ, кашниех асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫапла, чи малтан асӑрхануллӑ пулмалла. Ардалион Иванович, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.